Chek Phubong arat pini arni anta kemesen atovar chehelat pon longlelang. Kheroni pen Jirikindeng kachelat atovar nonpu arni anta inghan langbung langplet athaksi chelat nangbomlang. Nilip ahavar along hemepi atum aphan kove aklim keron pon. Nijang Karbi Anglong along Karbi rong asar atum ahin pen pherangke amei kephapon. Kardom, pini neli Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon itha. West Karbi Anglong Hamren rongsopi pen kahelo kilometer 13 sose chephubang atovar kaheno. Non barla apor ahut ke gari kachethap longji kali, gari aphan phamri pen koksi tovar kepaparnang. Non kedobom Baithalangso LAC MLA anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron ahin pen chephubang arat aphan tovar nangselam piponpo pusi lamchak nangpilo. Bonta pini arni anta tovar akesung nonputa nangpejok ponpelang pusi hadak arat pen nangpachinidun. Pinpur me chephubang ahavar arat labangso tovar pensi hithi borwa dam ibom titilo bonta non barikha apor ahut ke gari pen damsi un-elo pusi nangpachinidun. BJP asorkar porivartan asorkar pu angthek konatlo? Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar nonpu anta inghan langbi tovarsi chehelat nangbomlang. Jirikindeng pen Kheroni kacheleng atovar kaheno ke nonhet pen kalilo bonta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thangnat akengkam dengponpelang. Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek ningkan 70 plengdet aphi ta pini arni anta Kheroni pen Jirikindeng atovar inghan langbi atovarsi chelengdun nangbomlang. BJP asorkar atum kaike ta puver, ako ebar Modi sorkar pu amat West Karbi Anglong Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar ke nonpu ta lapusi inghan langbisi dokhangjang. Porivartan asorkar levang ta Kheroni pen Jirikindeng adak atovar ke nonpu ta porivartan dundelang. Rat atum lapusi kaike ta langbung langplet pensi chehelat nangbomsi dolang. Karbi Anglong, West Karbi Anglong arlo kaprek a constituency along ke chingthur tahai po. Bonta Amreng constituency anatthu ke kai ateng le kai ateng mentu tong kachelardun pone non anta chethandam athai avepinlang. Komentu tong Karbi Anglong Autonomous Council asor nangkepangnoji ne lake aporsi nangthanpo. Lapen kedamtang MLA election ahut sitame MLA Rupsing Teron aphan vote nangkerekpi ahut sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey lapen EM Amarsing Tisso atum Jirikindeng ahavar vangsi ason ason kachingthur amo nangchak tekanglo. Lapen Jirikindeng pen Kheroni cheleng atovar sitame Non MLA Rupsing Teron aphan pahaidet te tovar sitame nangsemar phitpo pu lamchak nangpitekanglo bonta tovar nangsemar ke aphit alamlo, kaiketa langbung langplet si chehelat nangbomlo. Sonsi tumi ihum Lumding anat sangti keponji pu agari Jirikindeng pen Kheroni cheleng atovar adak along chingthanglok ajok rat thurpak gari kangdoi nang. Jirikindeng pen Kheroni adak atovar kaheno parpik ajok lakh lakh amonit atum beha bepar pen chenglok thedung katikuk dokoklo. Lasi kanghon kangjinso do pen nangselam piji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Amreng local MAC Rina Terangpi aphan tovar nangselampi asonte mesenji pusi cheroktok arat atum pen ningje rinti. Jirikindeng pen Rajiv Timung, Hills News, Karbi Anglong. Nilip constituency arlo Tokolangso Borjan Pung adong, Resak Hidi lapen Langsomepi along hemepi atum aphan kove aklim keron pon. Lapen pini amei along ex VDC chairman Timothy Teron, Sorkari Gaonbura, Rong Asar lapen KSA Bokajan Regional Committee, KSA Koilamati Branch lapen Chokihola Head Branch atum ahin pen chetongdun pen mei mesen pen pachun pon. Nijang Karbi Anglong along kedo Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen pherangke amei kepha. Pherangke amei along Tribal Village Development Committee keklem kedam aphuthak Assam Governor along anchotlo asapso kechokche kedo. Laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM akehai Tuliram Ronghang ahin pen nangbor-idun nangji pusi Nijang Karbi Anglong along kedo KRAA atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan choningri pedopon. Nijang Karbi Rong Asar Amei pen CEM aphan, alangli Tuliram Ronghang akehai aphan nelitum ethe theni alam choningri pon itum. Labangso alam abangke lapulo, nelitum aphan jutang jubat khei kapachingthurji aphan Traditional Village Development Council pu nelitum kachehang 2016 penlo. Lasi labangso Traditional Village Development Council abang nelitum aphan prapjin pen nangpachunpi nangji. Asar Amei isi asong do. Labangso asong aphan kaprek kaprek atum nelitum aphan nangkarbok do. Labangso nangkarbok abangke lapu helo. Karbi Rong Asar asong atum mate Karbi Rong Asar Amei atum ke political pen akacherap do puta nelitum aphan nangpu abang dodo. Bonsita labangke angkur kave, aphelong kave alam pina. Athema nelitum Karbi Rong Asar atum ke khei along jutang jubat lapen ke nim rokom nelitum kapangchoiji aphansi nelitum Rong Asar atum kachingrum. Lapen Rong asar atum jongsi chingrumlo, ingtanglo le pute, recho amidu punon, kaprek kaprek punon, ilitum khei along kangthurponji anta nelitum rong asar atum jongsi cherapdunlo pulote akechunche adim thangta ave. Lasi nelitum aphan ke non kevangji arni an abang ke Karbi rong asar asong aphan political asong pu nanghok hera, latum ke rat chari asong mate rat aphan keklempon asong pu abangsi nelitum aphan. Pini abirta lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong. Kardom.